Yan guys, kuha tayo ng kulitis. Dami kulitis dito eh. Dami kulitis, nasit. Yan guys, dami nasit to. Ito guys yung nasit. Dami guys oh. Oh, yan nasit. Kala nyo lang ka, bigyan na kami oh. Maraming Taiwan. Nasit, diba dami pala yan? Yan guys, puro nasit. Kunin ko lang bago. Yan bago. Yan guys, nasit. Init. Nasit. Ang dami ko nakuha ng nasit. Kulitis. Yan o. Lahat yan puro kulitis o. Yan o. Ganda lang pala yan dito. Kaya yung factory ng amo.